Pacik tangan wakatu sumbayang tu lipek, bahakikaik lipek tigo. Nan partamo, yang ka najiah, lipek. Lipek ko tinggaan tubuah. Yang ka najiah tu tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah, kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, tabu, buah pungguang. Kalimahnyo la ilaha. Urang dek manunjuak, dek manunjuak lo, nyo ndak tahu lo, balipek tigo, basatuan duo. Kalau dalam kaji tarikaik, bakaji, Pak, balipek ko batinggaan. Baju balipek, bataan mari. Baju balipek ko bapakai apo bataan? Oi, sabalun induak lai tantu awak baju. Kalau balipek tu bapakai tu bataan. Ah, takah tu lo. Ko kaji paham saketek, bebo sagantak dagang ka pulang, sabuik ka maliang, waktu tingga 5 menit lagi. Ambo sampaian, Nabi kan baumua 50 tahun, Isra Mi'raj 40 tahun lah. Ah, lain tamaik tak ada mah. Ah, bakecian jawab ko ado nan tahu. Pacik tangan wakatu sumbayang tu lipek, bahakikaik lipek tigo. Nan partamo, yang ka najiah, lipek. Lipek ko tinggaan tubuah. Yang ka najiah tu tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah, kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, tabu, buah pungguang. Kalimahnyo la ilaha. Manyabuik dia lain maleh nyo sakolah. La ilaha. Awak lo dia ni, betul. Nan kaduo nan dilipek, yaitunyo nyawa, nan sabitah. Dilipek tangko, batinggaan tubuah, batinggaan nyawa dalam sumbayang. Nan katigo, sumangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, sakik jo sanang, tinggaan. Alih tingga tangko, tingga Allah. Zat, Muhammad, sipaik, pulangan sipaik kapado Zat. Tu mako jadi bersatulah tu ini Allah dengan Muhammad. Allah Zat, Muhammad sipaik, Pak. Kalau urang Palauik tahu, Pak? Urang-urang Palauik tahu tu pangajian tubuah tu, Pak. Ndak dikaji tubuah awak, ndak bagus dek awak Tuhan. Nyo dikaji tubuah, man arafa nafsahu, kecek ahli sufi, faqad arafa rabbahu. Barang siapo nan kenal dengan dirinya, sabananyo kenal dengan Allah. Ah, tu mako magari e samo, samo ka ateh jo samo ka bawah. Eh, jan model ko payah magari e, payah magari e. Ha? Cubolah gari e, urang manembak lah. Cubo gari e ko bisa. Eh, kalau model ko lasuh aja, asyhadu an la ilaha illallah. Illa, illa tu illallah. Bako di illa, illa tu kalimah kekek. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah dihakikaikan bahwa yang ado Allah. Itu kaji tu sanak. Ah, bawirik deh tu, pai wirik ka surau. Sakali sabulan ado wirik, sakali sabulan apo, dia di Tangerang. Surau ado pai tu. Jujur tu, ah. Eh? Al-Muiz. Tu namo mak datuak tu. Muiz tu. Urang siko nan santiang buek namo surau, namo mak datuak dibuek. Muiz tu kan Datuak Muiz tu. Namo datuak Datuak Muiz mah. Ah, buek namo surau Datuak Muiz. Muizzu, ndak baa tu dah. Bagus, mantap. Ah, pai wirik kan, kami wirik sakali sabulan, bisuak ko Maulid Nabi lo nan ado ceramah, kita dengar tu tunggu mulut dia. Tunggu kabar nanti. Ah, ulang baliak bapak-bapak ibu yang berhormati. Jadi, manunjuak urang, manunjuak awak. Awak ndak ado ilmu, ah, tunjuak eh, ado ilmu tu. Di illa, illa kalimah hakikat, tu mako eh. Asyhadu an la ilaha illallah. Di illa itu hakikatkan bahwa yang wujud, bahwa yang ada, bahwa yang bapikir, bahwa yang bekerja, bahwa yang menjadikan, semuanya hanya Allah saja. La fa'ilun illallah. Indak ado nan bapikir lain daripado Allah. Itulah batasawuf bagi Bapak Ibu. Sudah tu, Rasulullah baumua 51 tahun. Dibawa Nabi Isra Mi'raj. Ini kajinyo 3 bulan lewat. Nanti bulan Rajab kita kaji tentang pakaro sumbayang. maninggal dunia, a kecek Nabi, ummati. Nabi maningga, ibu-ibu, nan disabuik e ummati. Ka maningga, Nabi nan disabuik e umaik aku. Bangun Nabi di kubur nanti, Bapak Ibu, di Yaumil Mahsyar, nan ditanyo dek juo umaik, caliak suok Jibril, caliak di kida Mikail, caliak di muko Israil, caliak balakang Israfil. "Ya Jibril, ma ummati, umaik ambo ma Jibril?" Tanang je lah, umaik beko, umaik ang turun. Ndak, den umaik den lo. Cubo bayang dulu. Ka maningga, nan disabuik Nabi umaik e. Ka maningga, nan disabuik umaik e. Lah babangkik di Yaumil Mahsyar, nan disabuik juo umaik e. Bisuak tibo di sarugo, Pak Haji, nan ditanyo ane umaik e lo. Mana umat saya? Haji Marzuki mana? Iyo, kalau untuak baputuih tu, Haji Marzuki tanyo dulu je. Ndak madatuk kan tanyo dah. Oh, madatuk, Bandaro Muiz tu ko, ndak ditanyo. Dia malaikat, dia Nabi umaik lo. Nan ditanyo pamuka agama. Sia siko, ado buya, guru kito lah. Tanyo tu. Tanyo tu dari malaikat, ini ditanyo dek Nabi, partamo umaik, wakatu ka maningga dunia, ummati, babangkik di Yaumil Mahsyar, umat aku mana? Tibo dalam sarugo nanti, nan ditanyokan juga umatnya. Maka beruntunglah anda semua urang Muaro Putuih dengan manjadi umat Nabi. Mudah-mudahan dengan Maulid Nabi ini, kita mandapekkan syafaat Rasulullah, mandapekkan ridho Allah. Semoga dengan ado Maulid Nabi, ada perubahan. Ambo ndak ingin doh, Bapak Ibu, sarancak ka musajik isi ndak ado. Sarancak ka musajik urang kalau ilang ndak amuah. Ah, masalah. Ado maleh musajik tu, ado kaden tu, kita simpuan ustaz tu. Patang ko itu tu, urang kali, wah, Isra Mi'raj, itu tu jo, Maulid Nabi itu jo. Alah, tu Quran, patang ko itu jo, tuangku eh. Ko itu ado kaden, dia kato mati lah. Terus, jangan, Bapak Ibu. Tidak ada sentimen, tidak ada permasalahan di antara kita. Cuma kami menyampaikan saja. Ambo harapkan, kalau sarancak ka musajik, Pak, panuah nek sumbayang ko mah, sanang di musajik ko nek pado rumah awak. Musajik di Makkah, Bapak Ibu, urang kalau talambek ndak bisa sumbayang musajik. Di dalam aspal tu, Pak. Ambo ka musajik wakatu di Makkah ari Jumaik, lah jam 11 awak jam sinan tu, ndak dapek masuak tanah haram tu. Awak tingga di tapi labuah dakek koran di sumbayang di baa tu, awak lambek. Bilo lah lapang tu, ko ndak ado lapang dah, jam 2 malam dia pai ka Baitullah. Ayo lai dapek tu, ko mancium Hajar Aswad awak. Taman Raudah lah tu lo, 24 jam non stop, rami terus menerus. Tapi di kampuang awak, Bapak Ibu, sarancak ka musajik, Bapak Ibu, baa kok langang taruih? Ah, masalah itu, masalahnya hatimu. Hati belum tergantung ka masjid. Yo pemuda, ko mualaf, tergantung hatinyo ka musajik ni, Bapak Ibu, kaum muslimin yang ambo hormati. Terakhir, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi ka anfaqa zahabi fi sabilillah." Barang siapo bernafkah pado acara Maulid Nabi, samo jo mansadakahkan ameh di jalan Allah. Baa sagalo Bapak Ibu, lai awak mambaok pitih ka musajik?